Paid â phoeni os nad yw dy raddau yn cyrraedd yr gofynion i ni wedi'r nodi. Cysyllta gyda'r brifysgol. Yn gyntaf edrych ar dy UCAS yn y bore. Edrych i weld a yw'r graddau wedi cyrraedd ein meini prawf. Os bydd yn dweud bod nhw heb, yna ffonia'r brifysgol. Byddwn ni'n gallu siarad gyda ti, esbonio pa gyrsiau sydd yn addas ar dy gyfer di. Efallai bydd di yn gallu dod i'r cwrs o ti wedi dewis. Efallai byddwn ni'n cynnig cwrs ychydig yn wahanol neu cwrs sydd gyda gradd sylfaen. Ond peth pwysica yw paid â panico, fi'n siŵr allwn ni helpu a sicrhau bod ffordd i ti ddod i'r brifysgol.